Selamat betemu baru kitai peninga. Betemu baru enggau aku nusi ke kitai jerita Geruda. Diatu kitai nyau datai ba tusun ti ketujuh. Ari siti jerita ti amai nyadi kala nyadi dulu kelia ti nyadi lebih kurang taun 1720 tauka 1740 iya nya lebih kurang 300 taun ti udah lalu. Lalu dikirumka Unggal Baling ngagai aku lalu dikunsika aku ngagai semua bala kitai ke bisi ningaka jerita tu ba ruai rumah panjai kitai iya nya siti jerita ti amat ti kala nyadi dulu kelia. Nyadi bukti cherita tu agi bisi disimpan bala anak teresak uchu ambu sida iya sampai ka sehari tu baka duku enggau rajut. Ti diberi tadu ngagai anak iya Chabu. Agi meruan disimpan sampai ke sehari tu. Ba tusun ti keenam, kitai ngeleka ke jerita tu ba senentang Bunyau seduai iya Bujang Semalau ti deka ngelaban tadu main Patis Betis. Bunyau ke ngaga main tu ketegal iya sigi enda puas ati laban Iya ne sigi bisi ati deka jadi enggau anak umur maja iya nya Geruda. Tang nama deh daya laban iya enda tak ansah ke besi nya sampai ke nyadi nyabur baka tadu tu tadi. Ketegal tadu ulih ngansah besi sampai ulih nyadi nyabur ari nya tadu meh jadi enggau Geruda iya nya anak umur maja. Ketegal ke pedis ati nya tadi, nya kebuah Bunyau tu tadi ngaga mayuh macham main deka ngalahka tadu. Tang semua main nya tadi seduai iya Bujang Semalau enda sigi alah magang-magang. Ke penudi seduai iya lalu nguji mai tadu tu main patis betis. Pama kitai main patis betis neh. Indah kitai ke main bol pan pama enti kena sipak. Kasut bepati betis enggau pangan diri au anang antu ne sigi mungkal dipatis betis pangan diri nya. Diatu kitai ngenang Bunyau seduai iya Bujang Semalau ti nanam betis laban diatu gintir tadu da matis betis seduai iya. Sebedau nya betis seduai iya ni amih mengkul amih menchul matis betis tadu. Enda alah seduai iya. Mimit enda meh tekinsit betis tadu nya ku jurita. Au dipatis seduai iya. Enda alah seduai iya. Nama deh dia deh ada sereta dua seduai iya. Diasuh tadu tu tadi nanam betis. Dia seduai iya tadi lalu nanam betis. Betis seduai iya tadi diasuh tadu begemar dua awak ke tadu tu tadi. Tak nyamai matis betis seduai tak terawai sekali pia ku nya. Nama deh udah bunyau seduai bujang semalau nya besedia nanam betis dia deh tadu enda chechamang tak lalu deh patis iya betis bunyau seduai bujang semalau nya tadi tak perawai ke dua. Peda nama agi tak lalu jelepi sereta dua betis dua iku nya. Eh ke ditanam seduai nya tadi. Au betis antu nya. Dini nya alah dilaban seduai iya. Udah jelepi betis pia peda tanam seduai iya ga. Betis pia da. Lalu deh patis tadu ga. Peda lalu jelepi betis seduai iya. Dua dua betis bunyau seduai bujang semalau tu tadi tak sama sama tejelepi ni. Au tak naka pemedis medis utai menya neh. Ngenang ke nya seduai lalu ngerising. Naka pemedis medis ngetat ke betis ke baru udah dipatis tadu nya tadi. Meda seduai balat ngerising nyu rebah dia. Dia orang bukai ke meda seduai iya baka nya lalu nanggung seduai iya ke tisi. Sida iya lalu ngangau ka ake manang, ngangau ka ake manang empelai ke bisi dia awak ke lalu muchau betis bunyau seduai iya betis bujang semalau eh ke balat meh pedis nya tadi udah bekau ke dipatis tadu. Udah main patih betis nya ku jerita. Dia Bunyau seduai Bujang Semalau enggai agi ngelaban. Nemu diri empu alah. Lama seduai iya pedis betis ku jerita. Angkat te bisi meniga bulan seduai ngetat ke betis nya tadi pedis amat bekau ke udah dipatis tadu. Udah tiga bulan nya baru betis seduai iya gerai ne lapa deh ukai anchi anchi tiga bulan betis seduai iya pedis nya baru tau pulai gerai baka ke selama. Anang ke nya tadi udah main pati betis dia deh anak temuai nya tadi lalu dasuh sida iya ngajat ga nama deh ngajat anak temuai nya tadi diasuh sida iya au pandai nemu semua nadai utai endur mantah chukup landik anak temuai tu tadi ngajat peda sida iya nya meh sida iya meda anak temuai tu apu. Iya ga kering tubuh iya sigi besai ngajat ga sigi pandai. Untung amat meh Geruda jadi enggau anak temuai tu pia ku sida iya anang sigi patut anak temuai tu tadi jadi enggau anak umur maja iya nya Geruda. Nyadi malam nya chukup rami sida serumah. Sida rumah dia begulai enggau pengabang ke datai chukup rami ngintu pengerami melah pinang tadu. Enggau anak mu maja ke benama Geruda. Au, ni ke ngajat, ni ke bepencha, betabuh, iya ke ngirup. Chukup pengerami. Sida iya chukup gaga sida iya malam nya. Laban pengerami nya tadi nadai utai nanggul, nadai utai nekul. Pia mega tuai rumah maja, iya chukup gaga, chukup temegah amat ati iya. Laban ke bulih menantu, iya ga sigat, iya ga tegap sereta kering. Nadai orang menua nya dipeda iya telaban ke menantu iya ke benama Tado nya tadi. Malam nya mega ku jerita, Bunyau seduai Bujang Semalau enda enggau orang bemain agi, enda enggau orang bebuti agi laban seduai tu tadi nyu pulai ke bilik nyu ngetat ke pemedis betis ke udah di patis Tado nya. Malam nya seduai iya tumu seduai iya tinduk nyadi orang bukai nama agi. Nya rami sampai ke pagi ku cherita. Nya baru sida iya ngetu berami au nya pansut mata panas. Bendar sida a rami semalam-malam nya tadi. Pagi nya sida iya bala temuai lalu berenah makai diberi sida makai dulu. Iya menyau kira panas baru deka ngangat ke rau. Nya baru bala pengabang tu tadi. Mupuk berinsur mulai kediri ngagai rumah panjai sida iya empu. Sepengudah tadu jadi enggau Geruda, dia deh tadu tadi nan sigi diau begulai enggau sida iya serumah ba rumah sida tuai rumah maja nya. Iya ngereja pengawa nang sigi baka orang bukai. Maya orang beumai, iya enggau orang beumai. Maya orang ngasu beburu berikan, iya ne sigi enggau orang semua pengawa dikereja sida iya ku jerita sida serumah dia tak mudah gerah nyamai amat. Semua utai dikereja sida iya ne sigi ulih magang-magang. Berasai endar sida iya lantang sekumbang tadu tu tadi udah jadi enggau geruda. Enti maya bumai, sida iya ne sigi bulih amat padi. Enti maya ngasu beburu, ngiga ikan, sida iya enda sigi bulih amat jelu, bulih amat ikan. Tak jarang lebu sida iya nurun ko jerita. Lebih agi enti sida iya bisi enggau tadu, begulai enggau tadu, ngiga ikan tauka ngasu beburu nurun nyumpit. Nya kebuah sida iya serumah ka amat begulai enggau tadu, rindu amat sida iya begulai enggau tadu tu tadi. Tadu tu tadi ukai semina iya nemu ngereja semua pengawa. Tang tadu tu ngembuan ati ti chukup manah, chukup mentas. Nyamai amat enggau begulai ngereja pengawa enggau sida iya serumah. Pia mega enti maya sida iya nurun ngayau. Tadu tu jarang lebu ku jerita. Nang sigi bisi aja iya bulih pala dibai iya pulai. Enti orang bukai bulih sigi pala, iya enda sigi lebih ari ngurang. Iya deka bulih pala dua tauka tiga igi tadu tu tadi. Kering tadu tu. Iya mega orang ti berani sereta sikar. Iya enda entu ngelak ke orang tadu tu. Kelebih agi enti nyatu munsuh ti kering. Eke pedis dialah ke sida iya. Nang sigi tadu tu dulu. Dulu ngalah ke munsuh. Dini-dini bunsuh eke kering. Ake pedis dialah ke sida iya. Nang sigi tadu dulu. Lebuh sida meda tadu tu tadi, lebih agi maya sida iya ngayau mulau, ditu meh sida iya meda tadu tu nang sigi orang ti chukup kering sereta berani. Maja chukup lantang sereta gaga amat ati iya bulih menantu baka tadu tu. Bumai sida iya bulih padi. Keba ko jerita maya nya, orang ari ulu, orang ari ili selalu amat datai ngagai tuai rumah Maja nya tadi. Nyu baka kitai ke diatu ke nurun ke pasar sida iya ngagai tuai rumah Maja nya besanda ke berau, besanda ke padi enggau perega bukai. Laban kekadang ba rumah bukai tu tadi, rumah ili, rumah ulu, ika pedis ika merinsa, maya sida iya enda tulih ke padi, maya taun enda nyadi, sida iya selalu amat datai ngagai tuai rumah maja nya tadi nyanda padi, nyanda berau. Ari ke pengawa ke baka tu meh, dia deh tuai rumah maja enggau sida serumah nyu tebilang amat ku jerita. Nya baka endur orang bekuli, endur orang bekereja, besana ke berau, besana ke padi lebuh maya taun kena nyadi ba menua bukai. Maya bumai betaun, maja nan sigi berasai lantang ketegal iya udah bisi tadu. Maya re bumai, tadu tu tadi nan sigi nemu magang-magang. Semua pengawa ditemu iya magang-magang, dikereja iya enggau betul. Berengkah ari pengawa bagi iya ke tanah endur bumai ngabas tegalan. Sida iya nebas. Udah pengawa nebas, sida iya lalu nebang. Udah nebang, sida iya ngeredak. Udah ngeredak, ngerangkai ke reban lalu nunu. Udah nunu, sida ke laki lalu begaga ke langkau umai. Udah nya, baru sida iya nugal padi pun. Udah sida iya nugal padi pun, baru sida iya nugal padi pulut enggau padi amat, lalu nanam sekeda utai tanam ke bukai baka lingkau, rampu, genuk, entekai, terung, ensabi, au macam-macam meh utai ke ditanam sida iya di umai. Nan sigi baka pengawa kitai ke bumai betaun meh. Ambis sida iya nugal, sida iya lalu mantun. Udah mantun, ngetau, nungku. Udah padi ditungku, lalu dipuput, dibuai ampa, dilangkau umai. Udah nya, baru sida iya tadi berangkut ke padi ngena lanji. Ari langkau umai dibai sida pulai ke rumah panjai. Datai di rumah panjai, padi lalu dijembi sereta lalu dipuput, dibuai sida iya ampa. Udah nya, baru sida iya nyimpan padi nya tadi ditibang di sadau din. Benih enggau pulut disimpan ba lugu benih. Udah nya, baru sida iya ke indu lalu nyembi padi tauka pulut meh. Udah dijembi, padi enggau pulut nya tadi lalu ditutuk sida iya. Ukai nya bisi ingin padi baka ke diatu neh. Tutuk nya mih iya. Ditu meh sida iya lalu ngaga keduran laban makai padi baru. Udah nya baru sida iya nyediaka diri begawai ngintu padi. Maya indu nyemi padi tauka nutuk dia deh sida ke lelaki selalu iya begiga ke babas kin. Sida iya nyala ngiga ikan, ngasu ngiga utai kelauk Laban deka nyediaka diri ngintu Hari Gawai. Ikan, babi, enggau jelu babas selalu iya sigi dikasam tauka disalai awakka tan digalau lama. Maya pengawa lapang, maya ngintu padi mansau, maya mantun, sida ke lelaki selalu ga sida tu tadi bekuli tauka ngiga nyelutung. Ngiga belanja kena begawai. Nyadi semua pengawa tu tadi nan sigi dititihka tadu magang-magang. Nan sigi dikereja iya begulai enggau sida iya di tuai rumah maja nya tadi. Nyadi semua tusun pengawa tu tadi nadai ketimpang tak Mujur magang-magang, ditemu tadu magang-magang lalu semua pengawa sida iya tadi nan sigi mudah gerah magang. Sekumbang tadu tu tadi udah datai nampil sida iya jadi geruda ba tuah rumah maja nya. Diatu kitai ngenang baru jerita geruda ti jadi enggau tadu tu tadi iya nya anak bunsu Antu Gerasi. Sekumbang ke begulai dia da geruda ko jerita nya betubuh bisi iya. Nya pan nya udah kira lima taun seduai iya jadi. Nya baru geruda tu tadi ribat. Mula iya geruda ngasai kediri lelak sereta pedis pala. Selalu amat iya mutah. Maya kandung iya agi mit, dia geruda nguji mai laki iya nemuai. Nemuai ngagai bala ipar bala entua iya. Laban ku iya, iya bedau kala betemu ngan entua enggau bala ipar iya ke bukai. Laki iya madah, Bedau meh. Bedau ulih nemuai. Bedau maya seduai iya nemuai kin. Pia ku Tadu tu tadi. Tadu selalu amat iya madah kediri bedau chukup timpuh alai seduai iya datai nemuai ngagai bala iya. Utai ke bedau chukup timpuh ke Tadu tu tadi laban Tadu tu tadi ne sigi anak antu gerasi. Iya tu tadi bedau chukup umur bedau chukup pengelama nyadi anak mensia, pia ku iya. Enti udah lama agi aaa nya baru iya tau mai bini iya geruda tu tadi nemuai kin. Tang timpuh nya bedau chukup pengelama. Nya meh kebuah tadu tu tadi bedau deka dibai geruda tu tadi pulai nemuai ngagai menua iya kin betemu enggau apai indai iya tauka aaa sida bala menyadi iya. Utai ke enggai tadu tu tadi enggai ke iya pulai kin lalu bebalik baru nyadi antu gerasi. Lebih ari nya enggai ke inyu jai tauka nganu anak mensia tauka bini iya empu iya ke nama geruda. Nya kebuah tadu tu tadi ne sigi. Bedau sedia enda sigi enggai amat iya dibai geruda tu tadi pulai kin. Tang sebedau seduai jadi suba tadu tu tadi bisi iya telanjur jaku madah ke diri empu nang sigi deka mai geruda tu tadi nemuai ngagai apai enggau indai betemu enggau bala menyadi iya. Tang ba senentang tu geruda agi enda nemu utai ke tadu tu. Laban tadu pan ne sigi enda madah kediri agi ngelalai kediri iya tu nang sigi anak bunsu antu gerasi ukai anak mensia ke bendar iya. Tang meh geruda nyau majak iya mai tadu tu tadi nemuai laban iya enda nemu utai ke tadu tu. Tadu enda madah ke iya deh tadu agi belalai ku utai nya. Tang Geruda majak mai tadu tu tadi mansang nemuai ngagai apai indai iya betemu enggau bala ipar iya ke bukai. Ni enda laban Geruda tu nyangka tadu tu tadi baka kitai mensia ke bukai deh bisi rumah panjai bisi bala menyadi enggau kaban belayan ke bukai pia ku iya. Nyau pemuas-muas iya lemai siti ku jerita dia Geruda lalu bejaku enggau tadu mai iya nemuai. Ndai. Kati ku tua tu deh tado. Tu nya udah lima taun tua udah begulai udah jadi melaki bini. Diatu nyu aku nyu ribat deh. Kati ku aku bedau betemu enggau bala entua betemu bala ipar bukai deh. Kati ke tua tu tadi lalu enda nemuai ngagai menua kita. Enggai ke tua disemak ku orang jemah ila. Nyau bisi anak baru nemuai, baru ngelala entua. Pia ku orang bejaku ke kitai ila. Pia ku guru da bejaku mai tadu ngumbuk tadu nemuai ngagai apai indai enggau sida serumah din. Taja pia Tadu seruran madah kediri empu bedau chukup timpuh, bedau chukup maya iya alai seduai nemuai ngagai bala iya apai indai enggau menyadi iya tauka sida serumah. Ari nya, Geruda bisi ringat mimit lalu madah ke tadu tu tadi orang ti jai, orang ti enda manah ati tang deka nipu iya. Agi ga udah ga Geruda tu tadi diansak bala apai enggau indai iya. Awak ke Geruda tu tadi betemu enggau bala ipar iya, betemu enggau entua iya. Mayuh amat jaku orang kulu kili. Jaku ke enda manah didinga Geruda laban seduai iya ke lalu bedau nemuai betemu enggau bala ipar tauka bala entua iya. Bisi ga sida iya tu tadi nyuai jaku. Munyi ku jaku menyadi apai Geruda nelai indai Geruda lemai siti, ku iya. Eh. Kada enda anak ampang orang tadu nya. Nya kebuah enggai nemu ai. Engka iya bisi penyalah deh menua sida iya din deh. Nya iya rari kitu. Deh baik nemu ai enggai iya sigi enggai iya. Laban iya nemu iya bisi penyalah deh menua sida iya din deh. Pia ku menyadi apai Geruda tu tadi. Ngachuk nyu nyadi batu api. Au meda tadu seduai Geruda tu tadi nyu ba ila ila ba ila ila deka nemuai lalu enda nyadi. Pia mega ini Geruda bisi ga nyelepak jaku kena manah didinga ku iya. Eeh kada enda bisi bini anak iya nyedin. Nya kebuah iya ngai mai Geruda nemuai ngagai sida serumah. Laban iya bisi ulah kena manah dilalai ke ngagai kitai. Pia ku ini Geruda ga. Au nyebut nyebut utai sengapa ngasuh sida iya tu tadi nyu majak pedis ati meda tadu tu tadi lalu bedau mai Geruda tu tadi nemuai. Indai Geruda pan sama mega. Iya perlu nyamut betimbal enggau bala ipar iya. Au nya meh tuai tak irau ku meda ulah sida anak tu. Ka ku enda ngasuh jadi nya suba. Udah dijanji apai iya ga. Nya ke janji apai iya sapa ulih ngansah besi nyadi nyabur nya jadi ngeruda. Ka kitai nagang ngai ku meh orang bula ga kitai tu. Udah jadi. Tu ga gaya iya. Pia ku indai Geruda ga. Au. Nyuna nyamai ati tudah tadu ninga jaku ke munyi nya. Ninga jaku entua iya, entua bilik sepiak enggau ini Geruda munyi nya. Nyu pengujung iya dia deh tadu tetarik nyu alai iya diansak Geruda. Dia tadu tadi lalu nitihka jaku Geruda. Datai nemuai ngagai menua sida iya taja pan bedau chukup timpuh. Neh, nya meh jerita iya tau nyadi begetu. Laban kitai Iban ba rumah panjai eh enda sigi balat amat ngetanka adat asal kitai lebuh kitai lebih agi udah jadi melaki bini. Enda patut ga kitai tu tadi enda nemu tauka enda nemuai sepengudah kitai tu tejadi melaki bini ne pia iya. Kitai tu tadi nibuh ke suba diatu pun sama. Taja pan udah disebut nguai kitai mesti datai ga nya kumbai kitai besundang pinang ne pia iya. Au kita ketuai nemu agi iya okay. Pulai ngagai jerita tu tadi jerita sida tadu tu. Nya kasih ga kitai ninga jerita tadu tu. Kasih ngenang tadu tu tadi ika amat jadi enggau geruda tu tadi tang mih iya aaa bedau chukup timpuh maya iya mulai kediri betemu enggau bala sida iya di ulu Batang Ai din. Ni enda ne sigi antu raya raya. Enti kitai ngenang jerita ke baka tu, jerita baka tu. Udah bisi kala nyadi iya. Ditusi didinga kitai ba jerita Empari Tempan Besi suba. Agi ingat kita neh. Iya nya Bujang Renggan. Au. Ulih ke Bujang Renggan tu tadi jadi begulai enggau kitai mensia lalu nyadi mensia. Taja pan iya tu tadi ne sigi asal iya ne sigi ari uduk. Iya nya anak Bujang Kalung. Ba jerita tu nadai nanggul Bujang Renggan tu tadi. Nadai nanggul baka jerita Tadok tu. Tang meh ba jerita tadu tu bisi nyelai mimit laban iya tadi nyu diansak bala iya nyu alah penemu laban bini iya nyu malu kediri empu ngagai bala entua. Nya meh pengujung iya lalu ngalah kediri lalu mai geruda tu tadi nemuai ngagai menua sida iya. Iya nya menua antu gerasi meh nya. Au mupuk nyelai jerita tu. Laban ku ati tadu, iya enda sigi ka nganti anak iya ada dulu. Udah anak iya ada, udah chukup timpuh pengelama iya nyadi mensia, nya meh baru iya deka mai Geruda bini iya nya tadi nemuai ngagai menua iya. Tang utai tu tadi bedau datai ba chukup maya iya, iya lalu mai Geruda tu tadi nemuai ngagai bala iya. Nama deh nyau tumu pagi siti ku cherita. Dia deh tadu tu tadi lalu besikap. Udah iya besikap dia iya lalu mai bini iya Geruda mudik kulu. Kulu Batang Ai kin. Seduai ke mupuk nya pagi nya ku jerita enda tentu madah ke orang mayuh iya. Semina te sida sebilik aja dipadah ke tadu seduai Geruda tu tadi. Meda baka nya dia di indai Geruda lalu bejaku enggau Geruda ku iya, Ndai anak, kati ke dek namai ulun bejalai kin ngicha ke bisi tawing dek kin. Bisi ke nulung dek ngereja pengawa bukai. Pia ku indai Geruda bejaku enggau Geruda. Eh, enda ibuh pa indai. Tadu ke enda ngasuh. Enti bisi nama-nama dudi hari ila nyadi utai ba aku, aku arap seduai dek apai nyaga diri enggau manah au. Pia ko Guruda nimbal jaku indai nya tadi. Tak lain amai munyi jaku iya. Ngelalau apai enggau indai iya sebedau seduai iya mupuk ke ulu Batang Ai kin nemuai ngagai laki iya tadu. Kenu ko jerita, ari mit sampai iya besai nyau belaki. Tu meh keterubah iya Geruda nyingkang ari rumah kediri aja. Ngelama tu ne sigi mesti bisi iya. 45 iku ulun iya enggau iya bejalai kia-kia nulung iya ngereja pengawa. Tang sekali tu, iya kediri aja begulai enggau laki iya tadu. Udah besikap semua nama indah, dia tadu seduai Geruda pan lalu nurun ke ai. Dibuka tali perau, Geruda lalu dasuh tadu tu tadi duduk ba tengah-tengah perau. Nama deh udah nya, Tadu pan lalu berengkah bekayuh kulu kin. Bini iya Geruda diasuh iya duduk tengah-tengah. Takut ke kandung iya tadi enda nyadi laban maya nya Geruda enda sigi udah ribat. Nama deh mupuk meh seduai iya Geruda enggau Tadu tu tadi merau mudik batang ai kulu kin sehari-hari nya. Tengah hari ngetu ke seduai iya merarau ba kerangan mung. Udah nya tadi mupuk baru ga seduai iya. Iya meh kira nyau lemai ko jerita nya baru seduai iya nyau ka datai ba menua sida iya di ulu din iya nya menua Tadu, menua Antu Gerasi. Sepemanjai jalai nya maya ke bekayuh nya Geruda chukup iran amat ati. Laban iya sigi nemu nadai agi rumah panjai orang kulu kin kelimpah ari rumah orang Beketan tauka orang Ukit. Nya pan bala Beketan tauka orang Ukit tu tadi enda sida iya berumah kelalu kulu Batang Ai kin. Geruda sigi nemu nadai agi rumah orang kulu kin bisi mensia tauka rumah panjai Iban. Agi ga maya ke merau ari rumah sida iya tadi iya maya seduai iya mudik ke ulu Batang Ai, Geruda balat amanah alit ati iya meda penyikar tadu tu besuar sereta bekayuh. Iya besuar endang tak bekesetup didinga iya nutuk kerangan enggau batu anchau nadai ngetu-ngetu kediri aja. Ai ku jerita tak beriap aja bepupuk empa pengelaju perau disuar tauka dikayuh tadu tu tadi. Naka pengelaju-laju utai. Ukai dipeda dikayuh tauka disuar tubuh siku. Pengelaju perau seduai enti mudik ai batang ai. Enti kitai meda pengelaju tadu ke besuar tauka bekayuh nya tadi enti nitihka pejalai perau injin sepit iya kuda kuda 20 junsun agi kelia tu. Mudik ari Batu Bebini ke Nanga Ngemus. Iya nya sebedau tekat wong ngirup menya. Sigi apus hari ku jerita enti ai manah. Enti ai langkang lama agi iya au. Tang tu ngai tadu seduai Geruda semina ngena suar ngena sengayuh aja. Ulih tetitih pengelaju injin sepit 20 junsun mudik ai batang ai nya dia kitai ngira iya. Nemu kita 20 inyu Junsun laju diri iya. Laju diri inyu Junsun tu. Iya kuda 20 deh. Enda ibuh ke inyu Junsun meh inyu ke bukai pan sama yang kuda 20 even road ka Yamaha ka kita ka lagi ngena perau dulu kelia tadi agi taun 80 taun 90 nemu magang nama enjin tu nih inyu Junsun even road nama agi Yamaha laju nyin 20 tu. Kira banding iya, dia kita meda pengering tadu tu besuar tauka bekayuh. Chukup laju. Ka enda laju nya, antu raya raya alah laban tua nya. Ni kaban, aku nganti merau apu chukup enggai meh aku besuar bekayuh au pedis berang. Au nya semina ngelansa enda lama jerita kitai ke agi kelia ke ngena perau. Nyadi pulai baru kitai ngagai jerita tu. Sebedau seduai datai di menua Tado, kira ari ili nanga ngemus ke diatu meh. Iya nya ba pala rantau ukap kelia. Dia Geruda ke baluan meda riap perau orang bisi da peda iya. Dia di Tado lalu madah ke Geruda, Haa. Nya perau menyadi aku baru ngabas bubu. Pia ku Tado tu bejaku enggau Geruda. Berengkah ari nya, dia digeruda lalu meda tadu tu tadi sekali iya malik baka gamal mensia. Kekadang sekali iya malik nyu baka gamal mayas ga tadu tu dipeda iya. Meda utai bangat nyelai baka nya, dia digeruda lalu nyabek iya nyerarat. Laban nemu utai nya utai ti enda betul, utai ke nyelai nyadi. Iya nemu tadu tu tadi ukai mensia tang ati iya enda sigi nyangka tadu tu tadi enda sigi antu. Dipeda iya maya iya bekayuh, maya iya besuar. Tadu tu chukup chukup kering ku cherita, chukup pengelaju. Nyu baka pengelaju inya speed 20 junzun dia dia meda amat beribut ka. Pama pengelaju 20 Kuda Junsun tu tadi. Meda baka nya, dia deh Geruda lalu mutap. Iya lalu nganu tudah tadu. Iya lalu rauh-rauh nyabak ngenang nasib diri udah ditipu, udah diayahka tadu laban tadu tu udah ditemu iya nan sigi ukai mensia baka kitai tu. Maya nya iya lalu bejaku, Nuan tu nipu aku. Nuan tu ukai mensia. Nuan tu antu jelu. Nuan tu udah nipu aku. Pia meh ko leka sabak. Tudah geruda tu tadi chukup sinu iya. Bendar mih iya nyabak. Tang tadu sama nadai daya. Laban utai nya ukai utai ke deka iya. Semina tadu tu tadi enda ulih madah kediri bedau chukup timpuh iya mai geruda tu tadi nemuai ngagai rumah panjai sida iya betemu enggau apai indai iya tauka bala menyadi iya ke bukai. Nama deh bendar tudah geruda tu nyabak ku jerita. Nyu siku-siku pia iya nyabak pia iya ngutuk nganu tadu tu tadi. Tadu pan nadai daya dianu iya bekenya. Nyau kelama-lama seduai iya pan lalu datai ba penaik sida tadu tu. Iya nya ba Nanga Ngemus iya ke diatu. Datai ba Nanga Ngemus ba penaik sida iya nya tadi, perau lalu dilanggarka tadu ngagai tebing kin. Dia deh tadu lalu bejaku, bejaku enggau Geruda. Ku iya, Nuan ditu dulu ini tuai. Aku. Aku nyuka niki dulu ke rumah panjai kin. Pia ku Tadu deh madah ke Geruda. Nyadi maya nya Tadu dipeda Geruda ne sigi nyu udah balat amat bebali dipeda iya nyadi mayas nyadi mensia nyadi mayas lalu bali mega nyadi mensia. Tang Geruda ne sigi nemu laki iya Tadu tu tadi ukai mensia tang meh nang sigi antu gerasi. Iya bala peninga udah lebih jam kitai neh au kasih sinu kitai ninga geruda tu. Pia mega tadu tu tadi ngai nyadi kitai nyalahka tadu tu laban utai tu ukai ke deka tadu. Tadu ne sigi ka amat iya begulai nyadi mensia jadi enggau geruda tang geruda enggau sida sebilik enggau entua bilik sepiak ke mayuh jaku ngujungka tadu tu tadi enda tan ati lalu mai geruda tu datai nemuai ngagai menua sida iya iya nya menua Antu Gerasi. Ya kitai ngetu ditu au nyadi aku nyambung kelu panjai udah diletak ke naka tu. Nama meh penyadi Geruda tu tadi laban iya ne sigi udah datai ba menua Antu Gerasi. Antu Gerasi nemu kita enti iya antu ukai nya ka meda kitai mensia ne sigi jelu meh ku iya babi nya ku iya enti iya sida iya meda kitai mensia sigi babi sigi dempa iya meh kitai aaa najin najin ku iya gaga sida iya ka tunu iya kitai au parai laban Antu Gerasi. Hah ngetu dulu kitai. Enti meh jerita tu ba tusun ti kelapan iya nya jerita Geruda. Nama penyadi Geruda udah tu ila dibai laki iya udah datai di menua sida iya iya nya menua Antu Gerasi. Ngajar iya aku Mak Lala betemu baru kitai ba tusun ti kelapan. Bye bye. Terima kasih.